Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 12 tarík januwari 2025, roibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Butidong elahat asé dé bor madarasar bútottún azanor abas, Kuran talawator abas ókkol neler hoiyé ek Rohingya. Mondu elahar Rohingya ókkolottún thiañ usól gorér Mog bagiye. Arkan raijjo cóto elahat militari kaunsilor hámela, decíttar Mog. Rengumot foóñsedde Mogor juwan fuain ókkolore gereftari gorér militari kaunsile. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Butidong elahat asé dé Tónruka hoóde yiánot zenan bor madarasa 2012 mazé militarir torofóttun bondók banai laikké dé madarasa yiánor bútottún ehónor thaimor mazé azanor abas, Kuran talawator abas oddó gura fuaindór hanar abas ókkol neli aiyédde yiánoré Arkan raijjo Butidong cóorottún ek Rohingyar hórkotiye ARC Rohingya midiyar mazé report diyóre aiccé. 2012 mazé militarir torofóttun Rohingya musolman ókkolore koum hótom kariya gorá cúru goijjíl ótiyóre 2012 salor mazé Butidong elahar bor morkos, bor madarasa yiánoré bondók banai rakí ehónor thaimot Mog bagir andáre aigiyói. E hotálla bóli Allar kudurotor torofóttun azanor abas, Kuran talawator abas oddó gura fuaindór hanar abas ókkol bor madarasar bútottún neli aiyédde yiánoré Arkan raijjor bútottún elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana atefacé asé dé Mog ókkolottún dhor sinta dóijje hoódde yiánoré yó Arkan raijjor bútottún elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto madarasa yián bondó accíl, honó manúic noza. Ehónor thaimor mazé ki hálot loiyóre azanor abas oddó, Kuran talawator abas oddó, gura fuaindór hanar abas keéngorí neler hoiyóre Mog ókkolor torofóttuno báfa sinta gorér hoódde yiánoré yó Arkan raijjor bútottún elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana ar Rohingyar bout zimmadar ókkole fátiya yó gorí aiccé hoódde yiánoré yó Arkan raijjor Butidong elahattún elan gorí aiccé. Yián óiye dé Butidong report. Arkan raijjo Mondu elahat Mog bagi ókkole Rohingya musolman ókkolor uore beca ocánti ókkol diyóre aiyédde yó asé. Januarir 6 tarikor hálotor mazé Arkanor Mondur uttore asé dé Cóulakar bazaror mazé Mog bagi ókkol aiyóre Rohingyar saikel ókkol nemre sóor mazé nigiyói. Ehónor thaimor mazé 8 tarik Januari 2025 mazé wafes nizor saikeloré firai dileyó ekzonor gá 1 lak thiañ dóre thiañ loiyé hoódde yiánoré yó Arkan raijjo Mondu elahattún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana Rohingya ókkolore nahókkot Rohingyar saikel wegera Mog bagiye lizai thiañ usól gorédde yiánolla bóli Rohingya ókkol Arkanot asé dé itará beca perecanit asé dé yiánoré yó Arkan raijjor bútottún elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana Januarir 9 tarikor hálotor mazé Mondur uttore Rohingya dong hoóde yiánor mazé asé dé Mog bagi ókkole farat zaiyóre téi uzóddo oinno farar manúic ókkolore dakaiyóre Rohingya ókkolore elan gorí aiccé dé kiyó hoilé rasta baníbolla thiañ lagibó, Rohingya ókkolottún thiañ diya foribó, thiañ nodedde óile beca ocánti óibo en hoiyóre Mog bagiye Rohingya ókkolore dómki wegera diyé dé yiánoré yó Arkan raijjor bútottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor mazé Mog bagi ókkole hókumot kúalaiyóre ehónor thaimot Rohingyar thiañ foicá loiyóre solafira gorí aiyédde yiánoró report faa giyé dé yiánor fúañti ana Mondu elahar Rohingya ókkolore zon zon beca perecani diyóre aiyédde yó asé. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjo cóto elahar mazé Januarir 11 tarik beinna 10 baijjé dé thaimor mazé militari kaunsilor torfóttun jet plane loiyóre, bum loiyóre hámela ókkol gorí aiccé dé ibár mazé decítta ókkolor moot oddó gáil óiye dé yiánoré yó cóto elahattún elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana rastat loiyóre bazarot zadde decítta ókkolor moot uddú gáil óiye dé uddú decíttar górbari yó lustan óiye dé yiánoré yó cóto elahattún elan goríyoré aiccé. Militari hókumotor torfóttún ehónor thaimot Arkanor cóor ókkolor mazé Mog bagiye kobza gorí raikké dé zaga ókkolot becá hámla ókkol goríyoré aiyér dé yiánor fúañti ana Arkanor Ratidong cóorot asé dé Omzi kemp raó dé yiánor mazé yó Januarir 10 taríkor bínnar thaimor mazé jet plane loiyóre boro hátiyar maijjé dé íbar mazé decítta morotfua ekzon uddú maiyafua ekzon duzon gáil óiye dé yiánoré yó Ratidong cóorottún elan gorí aiccé dé yó asé. 2024-or hálotor mazé Mog bagiye Ratidong cóororé kobza gorí loi félaiyé dé yiánolla buli ehónor thaimot militari kounsile becá bicí cóor ókkolor mazé hámla ókkol gorí zadde yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News, DMG report. Arkan raijjor Mogor juan fuain ókkol Rengumot zadde ítararé militari kounsilor torfóttún gereftari gorí aiyér dé yiánoré Rengumot asé dé uggúa Mogor fuar torfóttún elan goríyoré aiccé. Disemboror 29 taríkor hálotor mazé Yengumot asé dé Meyingkung cóor óde yiánor mazé becá bicí Mogor fuain ókkoloré góttun dóri ligiyói dé yiánoré yó Mogor fua uggúar torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana militari kounsilor torfóttun gór gór insarang ókkol sésaiye gorí zadde ibár mazé Mogor fuain ókkol Arkanottú zadde endilla dahá zadde óile dóri félaibó hoiyóre militarir torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana 20 zonor uore Mogor juan fuain ókkol dóri félaiyé hoiyóre yó Arkan raijjor uggúa Mogor zimmadaror torfóttuno elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana foran basaibólla Yengumot dárgoi dé thaimor mazé yó militarir torfóttun Mogor fuain ókkoloré dóri lizargoi dé yiánoré elan gorí aiccé dé yó asé. Yián óiye dé Yengum report. ARC News ore soya, funoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.